ပထမဝါစုလာဇန်2ခုနှစ်ပထမဝါစုလာဇန်2ရက်နေ့ရန်ကုန်တိုင်းသွန်နာမြို့အနန္တောနန္ဒငါးပါးတို့အားဦးထိပ်ထားလျက်ဘိုးဘွားမိဘများနှင့်ဒေါခေမကျိုင်တို့ယေရှုရွေဒုတိယဗိုလ်မှူးကြီးအောင်ကြီးအငိမ့်စာမိသားစုနှင့် ဒေါခင်ဆိုင်ဒေါခင်တမ်းမြင့်တို့ပြည်ဦးလွင့်ရိတ်တာအတွက်နဝကမ္မဝတ္ထုအလှူတော်ငွေကြက်ဆက်သိလှူဒန်းခြင်းတန်ဃာတော်ရှင်မြတ်တို့အားဆွမ်းခဲ့ပါဘောဇဉ်ချွတ်ချင်းရတာဖြားဖြားဆက်ကလှူဒန်းခြင်းသင်္ကန်းသပိတ်ပရိက္ခရာတို့ကိုလှူဒန်းခြင်းအစရှိသောကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုပြုလုပ်သည့် ကုသိုလ်မင်္ဂလာအခမ်းအနားဒီအခမ်းအနားမှာရှိဥစွာတန်ဃာတော်ရှင်မြတ်များ၏ရှေ့မောက်၌ကုသိုလ်ရှင်များကတရဏဂုံသုံးပါးနှင့်တကွငါးပါးသီလကိုခံယူစောင့်တည်ကြသည်ခံယူစောင့်တည်ပြီးတဲ့နောက်မှာတန်ဃာတော်ရှင်မြတ်များကပစ္စည်းဝတ္ထုတို့ကိုလှူမခန့်မီအလှူတကာအလှူအမများပိုး၍အကျိုးကျေးဇူး ယေရှုကျက်တေအောင်မြင်ပြီးဆုံးစေရန်ရည်တမ်းလျက်မေတ္တာဘာဝနာပွားသောအဖြစ်မေတ္တာတုတ်ပရိတရားတော်များရွေးပွားခြင်းမြင့်တော်မူကြမှာဖြစ်ပါတယ်ထို့နောက်မှာအနုမောဒနာတရားဟောလို့ရေစက်သွန်းချအမြတ်တမ်းပေးဝေဒါနာကောင်းမှုအဆူဆူရရဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုဖြစ်ဖို့တတ္တဝါတို့အားမျှဝေပြီးတဲ့အခါမှာအခမ်းအနားပြည့်စုံစေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့် ယခုခါကြောင့်ချင်းမြတ်တော်မူကြတဲ့တန်ဃာတော်ရှင်မြတ်များကမေတ္တာဘာဝနာပွားသောအဖြင့်မေတ္တာသောပရိတရားတော်ကိုရွေးပွားခြင်းမြညာပါစို့ယသာနုဘာဝတော်ယခာနေဝတသင်တိပိသနံယာမိစေဝနုယုံဇံတော်ရတ္တိတိဝမတ္တန္တိတော်သူကံသုတိသုတ္တောစာဘပံကိစီနပတတိ ဧဝမာတိကုနုပေတံပရိဒန္တမလာမဟေကရဏီယမတ္တကုတလေနယန္တတန္တံပဒဝိသမေသသေကောဥဇုသသူဇုသသွေသောသတ္တမှုရုဏတိမာနိတန္တသကောသသူရောသအပကိသောသတလဟုကဝုဒိတန္တေနရောသနိဘကောသအပကဘောကုလေသနနုကေတော သာသကုဒ္ဓမဟာစရိကိသိယေနဝိညုပရိဥပဝတေယောသုခိနောဝါခမိနောဟောတုသဗ္ဗတတ္တဘဝန္တုသုခိတံယေကိသိပါလဗုဒ္ဓတိယသဝါထဝရဝနဝတေတာဒီကဝါယေဝမဟန္တာမိစေမရသေကတုကတုလာဣဒဝါယေဝအဋ္ဌိဌာယေဝဒုရေဝတံတိအဝိဒုရေ ဘုဒ္ဓဝါသံဝေတိဝါသဝတ္တဗောဓုသူကိတတ္တာဒါဗရောပရဏိကုပ္ပေထနာတိမေညေတာကတ္တစေနာကံစေယာရောသနာပတိကသိညာနေညမေညတာဒုက္ခမေစေယာဟာတယထာနိယံဗုဒ္ဓမာယုတ္တေကဗုဒ္ဓနုရခေဧဝမိသဘဗုဒ္ဓေတုမာနတံဘာဝေယအပရိမန သဗ္ဗလောကတမိမာနတံဘာဝေယအပရိမာဏံဩဒံဒောသတိရိယံသာအတံပါဒံအဝိရမတ္တပတံဒိဋ္ဌံသရဏိတေနောဝတယနောယဝတ္တသောဝိတမေတောဣဒံတေဒိဋ္ဌေယဗြဟ္မမေတံဝိရမိဒမောဒိဋ္ဌိသံနုပကမ္မတိလဝါဒတလေနသမ္ပန္နော ကာမေတုဝိနည်းအေကေတံအိဇာတုကပ္ပတေယပုဏ္ဏရေတိဣတိပိသောဘဂဝါအရဟံသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓောဝိဇာဆရဏသမ္ပန္နောသူအတောလောကဝိတုနောတရောပုရိသဓမ္မသာရတိတတရေဝမနုဿာနံဘုရောဘဂဝါအတောဘဂဝေတတမော တန္တတိကောအာကာလိကောဧပတိကောပဏိယိကောပစ္စတံဝိရိတဘောဝိညုဟိသဝတိပန္နောဘဂဝတောသာဝကတံကော
Uzavri bando gawe do dava gadango. Yayavri bando gawe do dava gadango. Tavi zavri bando gawe do dava gadango. Seri dan sadari burida yugani. Adha burida bogala. E dava gawe do dava gadango. Auleo bahuleo. Ineo izali granio. Naudara bonya kitan logada. Ewa bodandranda. Tamandang isa vegao. Tadawa loma handona hidadi. Yanani bedang waming linsa. Yo samla boda gunada dado. Abego dodubina agandam. Boda nua wina wina damenu. Yanani bedang waming linsa. Yo samla boda gunada dado. Abego dodubina agandam. Tama nua wina wina damenu. Yanani bedang waming linsa. Yo samla boda gunada dado. Abego dodubina agandam. Tanga nuba wina wina damenu. Pawedu dava mingalam. Rekhandu dava divada. Tava buddha nuba wina. Dradu ki bavandu de. Mingalam. Rekhandu dava divada. Tava dhamma nuba wina. Dradu ki bavandu de. Pawedu dava mingalam. Rekhandu dava divada. Avatanga nuba vena traduki bhavandu de. Nanda Ngava Uthai Thaliye Bhova Mipa Miyane Dokkama Jaino Aye Suye Dutiya Bhomuji Aungji Nye Midasu Ne Dokkhen Sanyi Dokkhen Tamyendo E Aluro Mingala Akhana Anumorana Deyade Bhura Miyaswaga Luloka yawla lo lubwa ma. Beya ha ye chizong le. Jibwa do demu dwe. Beya ye chizong le. Tadwari ye luen sanane kai nyi zong shibiro. Ye chizong diyangu. Yaswabya hoja thara shire. Yaswabya hoja re diyaro rire ma.
ตันเตยวกะลุบပြီးတော့ဒုက္ခခတ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းရမှာနိဗ္ဗာန်ကိုဥတီထားတာမှန်တော်လဲပဲတန်တရာထဲမှာကျင်လည်တဲ့အခါမှာဒုက္ခဆင်းရဲတွေနဲနိုင်သမျှနဲပြီးတော့ချမ်းသာဒုက္ခတွေများများနဲ့တန်တရာထဲမှာကျင်လည်ပြီးနောက်ဆုံးမှာချမ်းသာဒုက္ခတို့ရဲ့အထွတ်ထိပ်နောက်ဆုံးမိတ်ချမ်းသာဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာထိအောင်မြတ်စွာဘုရားကလမ်းညွှန်ပေးသွားတာပေါ့ ဘုရားဟောတဲ့တရားတွေကနိဗ္ဗာန်ကိုဥတီထားတာဆိုပေမဲ့လို့လောကမှာချမ်းသာရေးမပါဘူးလားဆိုအများကြီးပါတယ်ပေါ့အဲကြောင့်မို့ဘုရားဟောတဲ့တရားတွေကိုလိုက်နာကျင့်သုံးမယ်ဆိုရင်တန်တရာဝဆင်းရဲရဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေတက်တောင့်တက်တာနဲ့နိဗ္ဗာန်မဲ့ဖို့ကိုမျက်မှောက်ပြုနိုင်သေးတဲ့အချိန်ပိုင်းမှာလည်းပဲချမ်းချမ်းသာသာတတ္တဝါတွေတန်တရာကျင့်လျက်ရဖို့လို့ လမ်းညွှန်မှုပေးတာအဲ့တော့ဒေသနာတော်တစ်ပုဒ်ကအာယုံအာရောဂိယံဝဏံတက္ခံဥစ္စာကုလိနာတံရတိယောပဋ္ဌယံဒေနဥလာရာအပရာပရာအပမဒံပတန်တန်တိပုညခရိယသူပဏိတာအဲ့ဒီဒေသနာတော်ဟာမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင် တိုင်းဝတ္တနိကေမှာဟောထားတယ်ဒီလိုမှတ်တမ်းတင်ထားတာဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဆိုလိုရင်းအဓိပ္ပာယ်ကအာယုံနဲ့အသက်ရှိခြင်းလောကလူတွေဟာဘဝတစ်ခုရလာပြီထိုဘဝမှာလည်းနေလို့ထိုင်လို့အဆင်ပြေတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဘဝမှာအသက်ရှင်နေကြတာဟာ အသက်ရှိခြင်းညတာလူတွေရဲ့ဆန္ဒတစ်ခုပဲပေါ့နော်အဲ့တော့အသက်ရှိရှိနေနေမှုဆိုတာဟာဘာတွေကအထောက်အကူပြုနေတယ်လဲလို့အသက်ရှိဖို့ရာအတွက်ကောင်းမြတ်တဲ့ရာသီဥတုကောင်းမြတ်တဲ့အစာအာဟာရဒါတွေကအထောက်အကူပြုတာမှန်တယ်သို့သောအသက်ရှိခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားအဓိကအကြောင်းတရားကဘာလဲလို့ဆိုရင်ကုသိုလ်ကောင်းမှုပဲတို့ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လူရဲ့အသက်ကိုဘယ်သူကထုတ်လုပ်ထားတာတုံးဆိုတော့ကုသိုလ်ကံကထုတ်လုပ်ပေးထားတာတကယ်မူရင်းအကြောင်းကကုသိုလ်တရားပဲအဲ့ဒီကုသိုလ်တရားကိုအားဖြစ်ပေးဖို့ဟာပိုပြီးတော့ထိကကြတယ်တက်ရှိဖို့အတွက်လူတွေဟာဆန္ဒပြကြတာမှန်တယ်တဦးနဲ့တဦးတွေ့တဲ့အခါမှာအေးအသက်ရှိကြပါစေအသက်ရှိပါစေနဲ့ ဆုတောင်းဆုယူပြုကြတယ်မိမိကိုယ်တိုင်လည်းပဲအသက်ရှိပါရစေဆုတောင်းကြရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အသက်ရှိမှုဟာဒီလိုဆန္ဒပြုယုံနဲ့ရသလားလို့ဆိုတော့ဆန္ဒပြုမှုဟာအကြောင်းတစ်ခုမျှတာဖြစ်တယ်တကယ်အသက်ရှိဖို့ရာအတွက်ကပါတော့ဆိုကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်ဖို့အဓိကကြတယ်ဒါဖြင့်ကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်ယုံနဲ့အသက်ရှိဖို့အတွက် စေဝဒသအစာအာဟာရမလိုအပ်ဘူးလားဆိုလိုအပ်တာပေါ့စေဝဒသအစာအာဟာရဆိုတာအသက်ရှိဖို့အတွက်အထောက်အကူပြုတဲ့ပစ္စည်းတွေပဲလောကမှာအကြောင်းနှမျိုးရှိတယ်ဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့အကြောင်းကိုဇနကအကြောင်းလို့ခေါ်တယ်သူကထုတ်လုပ်တဲ့အကြောင်းထုတ်လုပ်ပြီးသားတစ်ခုကိုကြာရှည်ခိုင်ခံ့အောင် ထောက်ပံ့ကူညီတဲ့အကြောင်းကိုဥပဋ္ဌာမ္ဘကအကြောင်းလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အသက်ရှင်မှုကိုအဓိကဖြစ်စေတာဘယ်သူတုံးဆိုရင်ကုသိုလ်ကံပဲအဲ့ဒီကုသိုလ်ကံရဲ့အကျိုးတရားကိုမှခုပြောတဲ့ဆေးဝါးဒါစာရာသီဥတုစသည်ဖြင့်မိမိတို့ရဲ့ပြုမှုနေထိုင်မှုကအစကျမ်းမာအောင်နေထိုင်မှုကအစအဲ့ဒါတွေဟာအသက်ရှိခြင်းအတွက်ထောက်ကူဖြစ်တယ်တဲ့ ရသောဖြင့်လူတွေကအသက်ရှိဖို့အတွက်သူဘာတွေလိုအပ်တယ်ဆိုတာအထောက်အကူအကြောင်းတွေကိုတော့သိကြတယ်အေးအသက်ရှိဖို့အတွက်ဆေးကောင်းဝါးကောင်းလိုတယ်အစာကောင်းကောင်းစားရမယ်ရာသီဥတုကောင်းတဲ့နေရာမှာနေရမယ်တို့ဒါတွေကလူတိုင်းသိတဲ့ကိစ္စတစ်ခုလူတွေမသိတဲ့ဟာကိုမြတ်စွာဘုရားကဟောတာအာယုံအသက်ရှိမှုကိုတဲ့
Lula down the mezzoin, Balo Amlesi. Kudu Kamu night, Mamilioje, Abamada de Yahoo, Pinya Shimia, Chimanya de Lusura. Kudu Kamu, Mamivane, Kudu Kamu Loba, Tilusolura, no? Erejamulu Abamada Sura Pamalu Biano, Mamilioje, and Lu Diluebiane, the Digo Biora. Dabi Abamara is Sanjin Mega Barose. I will show like that, Kajara, Pamada Pamada, a Devega Barose, Jim Moo Milioche. Yoga Ludi has Jim Moodaria, Taroli Miarapo. Jim Moodes are the Choa. A yet these are Siwari, though my Jim Moodle Lutena. Mabu Ludia Banes, Jim Moodle Solution. Season Osa She and Lay, Season Osa Cone Jim Mooda. Yaru and Ashin, Yaru and Najimurabe. A la ba, she de Boguale, a la basore, Mamma Nanaj Yamurab. Jamma Lucian, Jamma Mu, Chicam, Yu Yamujaram. Yamure is a go ago, a tinjire mana, eh? Go go tinjimu mana, eh? Allo in bums of Pitesure mana. Good go mu boma. No one the dimayara. Dari go, Shimura, hello, call it, Shimura, Milio, Rebo. Doga Ludi, this and cheat, Jilly. Sibos are sent Jenny Rebo Guale. Hello, in Bams of Pite, so they a doy ha yautable. Yaruana, see the Boguale. Hello, in Bams of Pite, so they a doy yautable. Jamare Boguale, Ajamare, Babaso, long nine days, so they a dwee ha yout. Eddie a dwee yamuri ha, Yemumuri be. Yes of Yagara, Yemumu, Tomu, Pobiatarashi. Namati Yemuga Baro Solution. Jupena Matade. Nevere Boguri, my pitate, Mamana, Yemumu. Lunga Luere Sura. Do you know Nubu Akomblari Boma? A tenji vira Ariboma, Jimuni that bo. Jimuni vira Kudogamu Loma Meliore. And I will Pamada look. That was Yopana Matade Nubu Mu Boma, Jimumu. Hello, if I'm so pite. Ah, gave a rebu goes with it, than Sunday. Jamare. Mamma Jamma Jensra Lama Mobu Omeni or Jensra Lama Mobu Sovira Nubio Musore, Yubana Madaboma A Chicam Vido A goodo moody, Pumi that day at Hapamadalo Cornable, Kudu Beku made her. Now the Kuba Barose, Arauja Mada Jamma Dansoni de Boguale, Vejimurawe. A daughter, say, and say, Gamba Roma Madoyahu. The Chupiora Jare, yes, I don't may a fool. Counselor the Kama Makaifu. Jamare, Pasa Saji Dorabe, Bane Saya Saya, Baloni, Yanni Yanet, so be up. Quia Jama move on my Yemu be up. Hello, in Bamso Chit, Lusore, a dweedy Yalbido, Kudo Gamu on my meeting that day. They are no longer at Mamma Devu. Eraha Arauja Madalo call. Eri Arauja Madan as Yemude Boguha. Magamuri will let you know me that day. And there's no good of Gamu Boma made me that day. Now Yemumu to Kuabaro, so see we that Mada. At this she the Boguale Yemude. At this she move on my Yemude. The children leja Lubi, Mamma Yau, they would de Dajavi. No? Lubi, Mamma Yauja, they would de Dajavi. Then I ended the Dajavi. Do my that conversation that goes a bam up, she devu so vira. At that she move on my level, she mooned that day. Gojara Madevu, Lodilu, ten yaw that day. Eri Zivita Mada, she vira, Kudo Gamu, my milio that day. Aloha, Yemumu, Tomu, look on it. Eri Yemumu, Tomu, Pamada.
Edelu, Maji, move in it, Kudu Gamu, Lopoya, Tadia Nidaga, Abamada, Lopiola, no? Abamada. You move it on Nevu, Nere, Nere, Leo. Eh, Pawasura, Nere, Nere, Leo. A good dance one, Jamani, you met, Doja, Tanya Matame, Jama, Jama, Jamame. A cool yoga game if we met Doja Ginyama game, a cool dashing if we met Doja Shinyama Shimelu. They are no longer be good of Gamuri, Loma Bay, look. Till no longer be good of Gamu, Lopshi dead. Lopshi on, but you got died on bed and also upper mother, Konaga, Yemu, Milio, Mukine, the Dia, look till of your, no? Eri upper mother, they are along Yichilu, yes of Yaga. Now, so Brindiva Sanganima down, Abamadina Tambadeta. Minutanama, Abamadan, a piece on Loja, Abamada, Shibido, Kujayam at the Latamari, Pinari, Mamejane, Loame Kudu Diari Boma, Jimu Milio be Menejane, look. Tisagao, Madhageta, or no? That's a volo, Kuleve. Loga Luria, the Senyanare, the Sijavazi, the Shivazi, look, Taitonyare. Suit down to Lojare. Though that she jay a jumpy that good of Gamu made me Lucien, no. That she was a Judia Yamamo, Dajam of Yasavia, at our court. Are you at that she jingle? At that she jingle. But here did not Lola down that a Boguha. Bonyagria do good of Gamu, Bulo Mudo, Night Abamada, Mamili or Jesuit, Abamara Diago, but then Dandi Chimanyare, so. And then she will ya drag Gudu Mame Nelupiora. Gudu Mame Abood, Gudu Kamu Loa Malu. Now the Guga Barons in Luria Jama Janare, Arokia, Yoga Kenyane. Yoga Kenyan e Draja, eh, Nayoga Kenya Baze, Sudan Yard. Dodo Nayoga Kenya Janga Barons or Lucy, Gudu Diave. A diga Gudu Kamu. Kangoni de Boguria, Yoga Wirana Kenidame. Kanyopsipola de Yoga Wirana, Kuzalu mea. The charge on your pseudo Yoga Wirana, Kuzalu yarebo, no? Tanyamolo Kangoni au Kudu Gamu, Mieta, the Dia Nide, Abamara diaha, Yebazo may look to look your Abamara diadi, Babilu, Yebarozo, Kudu, Pumi au. I don't know so Peter de Bawa diabo. Jeba, hello to Lubior. Abamara, they are see the thing. Good low me there. Good low me the dredge out. Good old gango, check and be or jamma mugu yard. Say what does a me wello jammare, yaduru gong on the lo jammare, so that a talk good lock by petable. Ganga be like lo yala de. The Bawa canagorema yoga music, bala lo pilla de yoga jarro pluma. Kagwe ma be nai no, no. Yadi uru sa raga madan na. Yajamulu de chup yoga de mola. Oh, yoga wira na de pin de. Dia atu lai da yoga piao tua de ru. No, kangkong lobi lai da. Kangkong lobi lai do yoga wira na upsi si da de. Agudo kani sen tua biro, agudo kani yau la. Piso bang ma upsi de mimi ye si da ma leve. Lova Roda Sare, Agudu, and Ye Jiri, Kimbiro, Alova Aroda Sare, Kudu Diari, Tupala Reka. Eri Alova Aroda Sare, Ni Ede, Kudu Diariga, Tolu Bede, Yodiahale, Tansin Lar, Jamma Larepo. Edelu, Kudu Diaha, Jamma Mugu, Chesid. Tajamu Kudalaye, Devego, the Kadali, Jamma Jenlu, Deve Biore. No, Kudala Sara, Jamma Jenme. Did Baba Diari, Mimi, a yin and a lone of Chilusin, Jamare Babiluros or Chile Alova Sura, Generosity, Vigene, Ganyene, Lugene, Danyene, Pekamoya, Sendemchede, Mimi and Ibama, Emani, Ingale, Miawe, Donsuere, no, Gosare Hale, Dumia Bede, Ganeso. Ever damn mom yet say that clearly. Adoda Sule, Yenema, Amodia Matavene, Dubo do, Julu Lare, say that de Muire. Oh, era let Madame Momiade save, eh? Amoazura let Lodena, Nemalodena, Mieran Quacha di Vido,
မလုံးတဲ့နာကိုရှောင်တယ်လုံးတဲ့နာကိုလှုပ်တယ်ဆိုတော့ဟောဒီတရားတွေကိုယ်တဏ္ဏကိုယ်ရင်ထဲမှာဖြစ်နေပြီဆိုလို့ရှင်ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကဖြစ်လာပြီလေဟောလောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့တရားတွေဖြစ်လာပြီဆိုရင်အလုံးဟာလွယ်လွယ်ချော်ချော်နဲ့စိတ်ဓာတ်ကိုပူလောင်ပြီးတော့စိတ်ဓာတ်ပူလောင်မှုကြောင့်ကိုယ်ရဲ့ရုပ်ကိုလည်းပူလောင်စေတာပဲစိတ်ပူရင်ရုပ်သွားပူတာပဲเนาะအလုံးတည်တဲ
Lushin, Kudu Kamube, Kudu say that day, eh? A Gulu Kudu say that day, Chilavi saying, Chama ye Pokala, Chama Muga Pokala. Say Pusin, Ejana, the Dajan, Chama Mukubu. Dajamu Kudu Kamuba, Mamma, Mene, Yasavia, Dilu Hora. Now the Kuabado, one not. A die so be moody. Luria Yala Reboa Lima. A die chow chow got gane, Majama re yo mapshibene. Jama on. A die sozo be pinny on Sura leve. Gudo gamu a lua de elo to Lupiola, no? Eri lua de gudo gamu. Poido de reha. Pulo song yet be nine. Amo di. Abamara sure, Tabawadia, Kudu Pipo, Kudu Pimuyao, Kudu Lomiao, I don't know so be a mo Abamara de Asia me lutilu hora. Now the cat, that cat, Sura. Where ya web a gown as you be a joan. Luria gowner in as you be a joan in yare, yado absent. Tomo, Dania, Biomasoin, Kaya the Gribo, Yauchen yare, but no moise. Diva Mazole, gowner in every dredging. Dajamu suit down to you, Jare. Gownar in it, Joe Mazel, Conyo Chanda in it, Conyo Chanda, Mengalar in it, Bizzo Mazel, suit down to you, Jare. Though Eddie Conyo Chanda, Mengalarigo, Bizzoan and Aro Kudu Pepo. Kudu Mlopene, Daddy suit down him as solution, Miana Mure. Dajamu, yes of ya, Kudu diao, Mamene, Elo to Lohora. Now the Guga Barons, Osa Kuli Nata. Osa Guli Nazura Yimya de Amyoma Pidel, David. Now the Kuga Lurema, Simeone. Ero Luloga Yala Lu, Simeone, Sura, Babo Ma Moody beat up your adonso. Say Tam Yimya Lucian, Simeon Dora. Kudo say Kay on a Bogu yet. Say Tam Yimya de. Say Tam Yimya de Bogua, Simeone Bogu Pietora, Webo. No? Logama, Yatema. How do you are a say boat there, say you there, so to say? Do a little out and chat on a no? Or do you are a person, she, machine, or do you are say that they come now with? So in Luraga chicken mood. Do a mimia denny a my yard report. Dajamolo, Osa Kuli Nalo, so that Jodia Aleve. Kudu have a pain I napshed the ball. Dajamo, Kudu, my main elo. Yes, of Yaga. Dari go su down be kudu lo kai na mo bu kudu lo lo shin di juri ya me su ra o thao pya da no yes so bya ga ro tan daya re ga juri go su down kai na ma ho ba to do da lo yin da ya re su ra ro pyo a ma bo a da jaw mo lo a the she bo ro cham ma bo ro a ta yi su pye bo ro kaung na re ne yi be chong mo ro lu lo ga ma a sin dan myin mo ro su ra re ha Di ajodiarigo, Lulongama, Nidap Yomuzia, Gown, and Lurain Chide, Di ajodiarigo, Yajemi, Solution in it, Pinya Sidiga, Kudu Gamu, Nime, Mimilioje, Abamarago, Taupiajare, Era over Chimanyare, Chimane, Sura, Abamara, Sion, Loa Melu, Piorafe, Di ajodiarigo, Yajan Lucien, Kudu Lo. Eri kudu lopsi tanga, betul jang lopsi darang so apa mada sura kudu dia nae mami melio jeng, kena kapiore jemu mu ken biro kudu poma mieran tadi ya ni jeng sura kara baka apa mada kudu lopsi dade apa mada dia lupio. Eri lu lopi solusi apa mada dia sila bi solusi luha diwa malay kau nyu chandari ya nae nere. Now, more malay, Kaunyo Chanari Yan and Elu. Dilu Horaba. Ayo, Aroki, and one and Deca, Osa, Kuli Nada.
Radio Patiandina, Ulara, Parabra, Abamadam, Badan Dandi, Ponya Giria, Du Pandita. Yes, of Yagare Dari Lobu Chimana Bobu, the Gapina Situra Gonegale, did I make Lanyon Yarebo? Payama Buene Kama Soloshi, Padurega Lanyonaroso, Pisica Buda Rega Lanyone, Taloja. He jury lojin, taloa me, tilo lanyon. I deme, pea lanyon at him, babara barose. Eh, that she jin, rada and a seu, that she zeu, diga yuru baro, erareu, posaja load of mabau. No? Toda lure diraga, that she jin, that she de seu, posasa did. Deca jamajin loji, eh? Sigon wagon in it. Saja Dauja Chan Jamao Nija de Luma Babu, Bara Baro, the Kudu Gamu Loja Lo de Lube Barepo, no? And a bajon de Lu Horror Ronoso. De get a diga jong hor. De diga jongu, a myaga madi ubo, no? A myama di lu. A gave de a myadi me solution, eri jonga, senza jila. Kudu Gamu Shila vi solution, eh? At the sea, I see John near Tanale do ya mave. Kudu ganga beira ho. At the sea, the yadi udu. At the sea, the asahara do my piece of la mave. Jamma moo dwelleve, jamma voya dwell a lowly up. Kudu ganga beidi dwejang, a lowly up piece of la mave. Tajamu dika janga. Kudu kamuve. Eri kudu kamu go, mami, mabu, pu me onga, paduga dika ronsoro, upper mada vepo. Kudu Gamu Boma, Tadia Chen. Kudu Gamu, yap, you me say Chen Sure, Tadidiaha, Evadama, Yejide. Payama Bune Chema, Bisigabu Rarega, Tizagago, Daidonia de Bisigabu Rade, Machida Chema Swain, Paya Launo, Pinyashi Duro Goniga. Ti Juri Lujin, Daloja Lu, Daidonia de Tajamulu, Tiniama Hotara. Abba Madam, Badan Dandi, Bonya Gria, Du Pandita. Pinya si poguri ga taidone lusura. Yeso biya hora ne deta tebe. Achi kan jaundiari holo shin turuji be kono. Yeso biya ga pinya si de ne tanyi de be hora be. Tautan de kuma suyin piya ba hota ron suyin. Nahan loki na wivada mi de. Nga loka ne broma minyinko ma wure. Loko wa meya wire di loka gata nga ne nyinko ni jada are. Nga pinya shire ga shire pyo yin nga le shire lu pyo da le ma shire ya go nga le ma shi bu lu ho da pinya shire ho da ne nga ho da ne ta tat the be loka ye ya a che kan tia ri ya de ke ro ta tat the be phaya ho de tia a lo myet so phaya ho da ne pinya shire loka pinya shire pyo da ba pilu ta tat the phit ya da le so a che kan bai ma ta tat the phit de so da chi pinya shi tu ro kaung ni ga le ku tu kaung mu lou yin ku tu kaung mu cha Tijuri yare sura, drua dide. Panadida own lo solution. Through my deva secusure, a banyan yare. Eri deva secusure, a banyan net chila de kama. Tilua dari lo nide. Tida doa de ua ku dari lo nide. It de dora no payout dollars or chilaid. Chilaido, or do dari lobi, dari yara sura. Deva secunia nema bare, yataka mubaganyan sura shit. No? Kolode kango, koye, jo kanzaya re, sura. A banyan de mune chibi, kora mien bido hora. Now the pan bian bido chide kama. The chubogoria, lubwa ma chanyan dadane, adadi she bido seize ozare, chanyan dadane, nidwajare. The chubogoria, naboma, nabi manjiri ne, sanza bido nijare. Tiluria, balokeja rado, dinadia, balokeja rado. Through ye a day wago, senior senna jiladeka, tigudo gamuru, do it abe. Erelo de gay, do it beat on my hore de yare. Tayamu, yes of yaga. Taya, benya, disicadawa, bawe de meat. Could I let dire, could I let ledwe, don't chappi, tibi ma hora bar. Saute balu, hora mule mahobu. A sen la, diluve, yoga jara, vesu, a sen la zagaya, hora lem hobu. Kura in the video hora lo. Tajamu, a chicken by my pinya siria, the tatheve, two jar. Madura aro,
ยัสสะพะยากะแม้กินชิปาอัจจินเตียาဖြင့်นิพพานฉันตาကိုလမ်းညွှန်မှုပြုတဲ့နေရာကြတော့မတူတော့ဘူးအဲ့ဒါကြတော့ဖရာပဲဟောနိုင်တယ်ပေါ့ဉာဏ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမဟောနိုင်ဘူးတဲ့ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုတန်တရားထဲမှာကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေရဖို့ရအတွက်ဒီအခြေခံအကြောင်းတရားနဲ့အကျိုးတရားတွေကိုတော့ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေဟောနိုင်ကြတယ်အေးဒီတဲ့ချမ်းသာတဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရဖို့ရကြ
ပြီးတော့ကျင့်ကြရအောင်မယ်အဲ့ဒီအကျင့်တရားဟာအမှန်ကဘာလဲလို့ဆိုရင်မဂ္ဂင်၈ပါးအကျင့်တရားပဲမဂ္ဂင်၈ပါးအကျင့်တရားဆိုတော့ဘာတွေလုပ်ရမှာတုံးလို့မေးလို့ရှိရင်အကျင့်ချုပ်ပြောရရင်တမ္မာဝါစာစကားအပြောကိုထိမ့်သိမ်းဆောက်ရအောင်မယ်ကောင်းတာပဲပြောရမယ်အပြစ်ရှိတာမပြောရဘူးအပြစ်ကင်းတဲ့စကားမျိုးကိုပဲပြောရမယ် တမန်ကမန္တအပြစ်ရှိတဲ့အလုတ်ကရှောင်ကျင်ပြီးတော့အပြစ်ကင်းတဲ့အလုတ်မျိုးလိုရမယ်တမန်အာစီကအပြစ်ရှိတဲ်အသက်မွေးမှုမျိုးမွေးပဲနဲ့အပြစ်ကင်းတဲ့အသက်မွေးမှုမျိုးမေးရဒါအခြေခံသီလပိုင်းဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတာဘာဖြစ်လို့ဒီသီလကလိုအပ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဟာအာယုန်တစ်ခုပေါ်မှာစိတ်ဆိုင်ဖို့မလွယ်ဘူးเนาะတမာတိကျင့်စဉ်ကျင့်တဲ့အခါမှာကိုကျင့်သီလမပါရင်သူ
ဒါကြောင့်မို့တီလကိုအခြေခံထားရမယ်လို့ဒါပြောတာတီလရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကကြီးလိုက်လေဟာငါလောက်ထားတာတွေအကုန်ကောင်းနေကြီးပဲဆိုတွေးလိုက်ဝန်တာဝန်တာရဲ့ဆိုတာပမောစားပဲဝန်တာရင်ဘာဖြစ်တုံးဂျင်နုမှုပီတိလာတယ်ဂျင်နုမှုပီတိလာရင်ဘာဖြစ်တုံးပတ္တတိကိုရောစေရောငြိမ်းချမ်းလာငြိမ်းချမ်းရင်ဘာဖြစ်တုံးဒုက္ခစိတ်ကလေးကိုအေးပြီးတော့ချမ်းသာ စေအငြိမ်းချမ်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဟာတမာတိဆိုတာဖြစ်လာတာပဲဖယ်နေရာအာယုံဆိုင်လဲဆိုင်လိုက်တမာတိဆိုတာဖြစ်လာတမာတိဖြစ်လာပြီဆိုရင်ယထာဘူတညာနာဒသနာမှန်မှန်ကန်ကန်သိမြင်လာတဲ့အသိဉာဏ်ဆိုတာရလာတာပဲဒါအကြောင်းကျိုးဆက်သွယ်နေတာဒါကြောင့်မို့ကိုကျင်တရားကိုအခြေခံထားပြီးတော့မဂ္ဂင်၈ပါးအထုတ်ဖို့ရရသော်ဗျာဟောကောင်းပြီတီလကိုစောင့်တည်ပြီးတဲ့အခါမှာတီလဘက်ကလုံပြီဆို
ကိုယ်ရဲ့ဘုံမှာထားဖို့ဆိုတာလုံလဝီရိယမပါပဲထားလို့မရဘူးစေတသိကဝီရိယခေါ်တယ်စိတ်ကိုအာဂုံစိုက်ပြီးတော့လှုပ်ဖို့လိုတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့တမ္မဝါယာမမိမိစိတ်ထဲမှာအကုသိုလ်ဖြစ်လာရင်မဖြစ်အောင်အဲမဖြစ်သေးတဲ့အကုသိုလ်တွေဝင်မလာအောင်ဖြစ်ပြီးသားအကုသိုလ်တွေတွန်းထုတ်နိုင်အောင်ကုသိုလ်မဖြစ်သေးရင်ဖြစ်အောင်လှုပ်ဖို့ဖြစ်ပြီးသားကုသိုလ်တွေတိုးအောင်လှုပ်ဖို
Eri Tamawayama Juba Atobi Swing, Balu Rosin, Tamadadi, the Ditabulo Ade. The Ditavi, so the Ditares or Bemata Marosin, Ayumoma Saitara. Kaya Virena Saita Damalu, Kutanama Shide, Kanaguye, Kanzaje, Adisele, Janet Bawa Diari, Eriboma Saita, Dai with the Divitan Lukora. Eriboma Saita Biro. Say, I tired at the dilly, say tadalu, say clean yang on lello ame, yang onsara, alone say the alone soup be or jar dying, power up shed depot. Pay ya webship is sumi dying, power away. Masumi, the great of yap shin illusion, power machine, no, Santa disura, suit and yam up shell. Neon chile down my way, no, Mambalulin is soup be the you like there, kama, Seguro baro, Micholo yarabo, no. Near a young little soup beetle, you like lotion, me long see that time. Eralove, Bawa has soup be lighting. Sign that he tell her. Say go leve, a little soup be light out, the Mardi look for it. Did the Mardi soup be like lotion, eh? Mamma Ganga sends our beetle, Mamma Ganga Mienla Bosura, Madame Luegudare. Bound like there, Kajaro. Tilago, check and beetle, Dama Wayama, Dama the Dee, Dama the Mardi net. Tamatengabasure, Mangane, a duty in a low like a car, Kudanama, Babola Ronsro, Tama deity sure, a dinian, polare, Eri Tama deity, a dinianga, we badana and in a boy, we badana nyan. We badana nyan, yen dan dolushi, met. Met bilushin, po. Eri met, met and in a polare, Tama deity jaro, Nevangum, yenai dobi. Po in a polare.
Amadetiga, Nevan, Yadao, Kansa, Nai, Dwabi. Era Jamulu, Dia Chicken, Duras and Breda, Boundary. Kudo Gamuna, Mamimali or Jensure, Abamara, Deaha. Lulogama, Luri Lujinare, Sanabu Jare. Deshi Jin Jama Jensare, Chana Dukarigu. Piswanine, Eri Abamara, Deago. Megan Shibabo. Megan Shibao, Chimbo. Vipadana Jensengo, Chimbo. Ule beat of Bela Mesolution, Navan Chanati on Songjin Bina, Sura, the Bojabi, Gozi Gunga, Abamara de Yaleka in Taga, Josa Atom Ninja Vasigon the D.